Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe memey di siman, djarason 17 di december. Pa nos ta sumamente un placer. Den nomber di Smith and Dollars Coffee ta yama bo bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Y nos ta awe bibo y directo for di Do It Center aki na Shaba. Y esaki ta Nos Mainta hunto cu colega Xiomara. Con bay? Feliz mainta, Ivano. Feliz mainta cada un di bosonan. Den nomber di Smith and Dollars, nos ta yama feliz mainta. Nos a dal nos koffie caba. Pesey nos tin hopi energia. Pero tambe nos ke felicita tur esnan cu ta cumpli aña awe. Papa Dios bendiciona bo. Hopi bendicion. E prome bendicion nos ta haye caba. Mane mi ta bisa tur tur mainta. Mane bo habri e dos joyanan precioso. Esey ta bo prome bendicion. Esey ke men cu Papa Dios tin conan programa pa bo ainda pa bo hasi, pa bo cumpli cu ne. Esey ta proposito, shona. Anto duna danki awe pa un otro dia, mane Ivana menciona. Awe un dia bendiciona, nos ta na Super Do It, super, pasobra nos tin supermercado, Ivana, ta kerato. By the way, awe ta un dia grandi pa Super Do It, no? Pasobra awe ta tasting ta bay tini, ya caba mo e stand a habri, full dia te anochi, bo por bini cana, uno cu bo bay den tur e rekinan, den tur e shelf, Ivan, bo ta bay haya un stand, para banda di e rekinan, bo por taste tur cos, coi come, coi bebe, tur cos ta bay tin. Raffle around, un dice que Alicia ta bay conta nos, raffle around the hour, cada rato ta bay tin raffles nan, ke me bo ta haya regalo, premio, djis yega akinan awe na Super Do It. Si, ora cu Madrinda ya caba ma mira e movicion aki, mi di, "Wow, awe tin cos, awe tin cos." Aki rato mi ta perde. Ah, si? Mi ta bay check pa di tasting. Si, e ta importante pa se saki, no? Pasobra bo ta bin, anto bo ta, bo ke, por ehempel, bo ke tin un dushi biña, bo por purbe, bo gust'é, bo ta bai kuné. E tin diferente, bo ke ke pida keshi, bo ke pida wor, pida ham, loke sea ku bo por traha, tur kos tin espesialmente pa bo purba aki. I si bo ta gusta, bo mag kumpra. Nan ta bai tin bolonan traha, pasobra tin bolonan ku bo por traha na kas, fásil, bo tin bo oven, i bo sa traha bolo, nan ta bai tin diferente, ey, ta tur kos ta bai tin tasting awe aki den. Ke men djis yega pa bo tambe hasi bo kompras, una bes bo hasi bo kompras, bo ta haya ticket, bo nomber ta bai den tombola, Lilis su explica awe ku e ta bai. Tin yen di premio, tin regalo pa muchanan, tin hermentnan, tin asta pa shop aki den, bo ta por haya tanto na voucher ku bo por bai shop aki den ke men ta awe henter dia te anochi ku aki ta tuma lugar. Hopi great mes. Por cierto, djaluna mi a haña oportunidad di wak Magia, tremendo, hopi hopi nice esey tabata na Stellaris. Hopi nice, Juju V a haci un tremendo show. Bo sa ken mi a gusta? Mi a gusta e juffrouw di Boneiro cu a bin canta. Bunita, wow. Ey su cancionnan ta bunita. Wow, Bo sa ken hopi tambe bunita a pa keda mi. fascina, encanta cu e juffrouw ta Elton, nos colega. Elton. Si, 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 bo a ripara algo ey. Elton a keda hipnotisa. Si, si, masha masha bunita mes. Bunita, bunita presenta. No, pero bunita. Hopi nice, hopi Bunita nice. mucho muher, bunita señora, bunita juffrouw, bo a pone juffrouw. Pero su cancionnan ta hermoso, un voz super bunita. Fantastico. Y awe nochi boso tin e Awe ta ultimo? final, Ay, Ivan, ay, e ta ay. final na Secrets Hotel nos ta bay ta. Te aya nan, te Banicolo ni banda. Nos ta bay tin e final awe. Y manera cu nos a anuncia tambe, nos a los e bom na final, Chicas Gaiteras ta bay tey pa finalisa Magia su 20 aña cu nos ta celebra aña aki. Y mescos cu awe, laga mi los e otro bom. Awe Tin nos mas bom? tambe ta finalisa Nos Mainta. Tur hende puntra mi ki dia ta e final di Magia di Nos Mainta. Tur dos ta finalisa awe. Awe. Anto, den nomber di nos tur akinan, nos ke duna danki na tur e televidente ku a kompañá nos tur e 12 luna akinan, Ivan. Tur e bunita mensahenan ku nos ta haya, tur e hende ku ta kontakt ami, abo, Allison. Hopi, hopi danki tur nos invitado i mas ainda nos komersiantenan ku a bin ta depositá nan konfiansa. Otro aña ta 17 aña den Nos Mainta i by the way tin di nan te awe ta ku nos i tin nobonan ku a drenta. Hopi, hopi, hopi danki. Exactamente, pero djabièrnè aki lo tin un programa special di Nos Mainta cu nos a transforma Nos Mainta den un henter y bunita celebracion di Esey ta Pascua. edicion Pascu. Si, Pero edicion Pascu. awe live na Doe Het e ultimo. Live. Na Doe Het pafo, pafo, dus esa esun di Pascu ta den studio, si nos a dedica specialmente pa bosonan, pero esaki awe nos ta bisa danki na tur, tur, pero tur nos coleganan. Pasobra bo sa cu ta un team nos ta, Ivan. E no ta Xiomara cu Ivan so, e ta full un team. Cameraman, ey, bo sa mi tin miedu di cuminsa menciona pasobra mi lubida, nan ta trek mi aan de oortjes, pero full e team tambe di Telearuba. Hopi nice, hopi nice mes. Un aña bay asina lihe y a caba nos ta preparando pa e temporada di carnaval cu ya a cuminsa caba for di djesun, djesun, djesun. Pero en todo caso esey ta bira otro reto, pero nos ta papia awor solamente di e fin di e aña aki. Aunke ama cu nos ta traha caba no, mi nos mainta prome siman ta. Ah si, dia cinco nos ta cuminsa bek, dia cinco ya e programa ta yen, sorry si bo tin. Si, si, ami ta cla, dia djesdos en adelante tin. Tin lugar? Djesdos no, djesdos tambe ta edicion social, bo si tende di dje un lugar masha leuk, djescuater en adelante. Ya bo sa caba. Dios duna nos bida y salud pa nos yega. Mi tin cu programa, mi tin cu traha adelanta, that's television, pero berdad, Dios duna nos bida y salud pa carga un otro aña mas. Bo sa Ivan, mi sinta pensa, mi mes na Telaruba tin hopi aña ta bayendo, anto magia ta un, nos mainta ta otro, pero agradecido, agradecido. Y cada aña cu bo por yega un edad, mi, bo sa awe mi ta pensa no, mi wela a celebra 98 djasabra cu a pasa ey. Hopi agradecido stim'e, pero mi di, wow, cu cada aña cu bo yega un edad ta mane un triunfo, bo a yega finish line, mi bisa, ta con e lo ta pa biba te 98, e ami ta respet pa hendenan cu ta biba, no, pero mi ke men cu e ta duro caba cierto edad, anto pa bo bay, no, respet, respet pa esunnan cu ta bay edadnan hopi Ya, halto. pero tambe ta cruza un djis atrobe, no? Mañan? Mañan nos ta. Mañan, si, mañan Full Xiomara un ta cumpli no aña cycle. mas di bida, oh, si, si. Hopi bon. Sí, nos ta contento cu Papa Dios duna nos otro otro ciclo mas mañan cu Dios duna nos vida y salud pa yega esaki. P'esei mi asina ta pensa mi di wow Señor danki. Danki. Nos ta guereronan pero tin ora mi ta sinta pensa wow cuanto mas pa bay. No, no, Dios, tanten cu Dios na bo e bida aki sigui bay dilanti cune. Sí, no, claro, y agradecido tur dia Ivan y agradecido cu bosonan tur ta forma parti di mi bida, ta forma parti di Di e journey mi nos ta bisa di kende nos ta na mundu, danki pa ta mi koleganan. Bo ta amazing. Exactamente. Hopi bon. Y nos ta cla pa continua. Nos ta bay awor aki cu e ultimo edicion di Tempo cu nos tin especialmente traha pa bo. Y na final nos kier a gradici bo den e bunita mensahe cu nos a laga pa bo tambe den e produccion aki. Ban wak un rato kico ta kico di nos Tempo pa e dia di awe. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Semper ta konsiente ku situashon di tempu ta keda un fenómeno impredisibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe mainta tabata pa seis or i 54 i e datonan registrá ta bálido pa nos tempu lokal awe djeranson, 17 di desèmber. Segun e sifranan di nos pronóstiko pa awe djaranson, gran parti di e dia nos lo ta parsialmente nublá kombiná ku solo i ta pronostiká ku despues di dos or pa oranan di atardi nos lo tin solo mas skèrpi te ora ke baha i skonde tras di horizonte den e parti wèst-nortwèst di nos isla. E sensashon di kalor awe ta di 34 grado entre djesunor di mainta pa dos or di atardi. Biento ta moderá pa duru entre merdia pa tardi i ta basta normal ku nos por sinti biento un poko mas duru. Durante dia awe no ta spera yobida. Sin embargo, parti mainta tin un chèns ku lo pasa algun nubia shinishi ku un indikashon ku por presentá un yobida di durashon kòrtiko i ta varia di sitio. Solo ta baha awe tardi, seis or i 18, i esaki ta informashon te awo pa nos tempu lokal pa awe nochi i ta bálido te 12 or mei anochi. Temperatura sperá pa awe nochi lo midi un averahe di 25 grado Celsius. E sensashon di kalor ku nos lo sinti ta manera 28 grado. Biento lo ta ménos duru ku den dia i no ta spera yobida awe nochi i ta mustra ku nos lo tin un anochi kla masha poko nubia pasando. I esaki ta e pronóstiko general pa e djaweps aki, 18 di desèmber. Ku esaki nos a yega n'e último edishon di Informashon di Tempu pa e aña aki. Pa aktualisashon diario, bo por keda semper na altura via Meteo riba nan Facebook. Un gradisimentu spesial na e apoyo di kada un di boso i a purba trese e informashon mas realístiko posibel durante henter e aña aki. Tabata un plaser pa registrá pa bo e pronóstikonan di tempu. Nos ta topa atrobe e aña benidero riba dia sinku di yanüari ku poder di Dios. Te aki pa bo i mi ta laga bo ku e mihor deseonan di parti nos tur aki durante nos mainta. Pa shen aña nos selebrashonnan semper a kuminsá ku bo. Bo kas, bo espasio, bo seguridat. E arte pa honra nos historia, sosteniendo e futuro di nos komunidat. Asta desde leu, semper nos ta ku bo, paso bida mester wòrdu selebrá hunto. Henter aña nos a duna paso bo felisidat ta nos selebrashon. Shen aña sosteniendo nos komunidat. Felis dianan di fiesta pa abo i henter bo famia i un próspero binti 26. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Asta ora bida hiba bo un caminda nobo, un hogar nobo, un comienso nobo, un cos semper ta keda mescos, e calor di famia, e consuelo di ta pertenece y e sentimento cu finalmente bo ta na cas. Cu Guardian Group su seguro di cas, contenido y hipoteca bo por construi, muda y crece cu confiansa, awe y e añanan venidero. Paso e murayanan por cambia, pero bo sentimentonan nunca. Cuminsa bo capitulo nobo riba myguardiangroup.com. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña, Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad, Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ey ta bria, Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia, Ban conecta, rikititi, taka taka, Ban conecta, sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y nos ta bay cuminsa cu nos prome invitadonan pa e dia di awe. Contento di tin bo por cierto hunto cu nos. Nos ker a desea bo un dushi djerason mainta caminda nos ta hunto pa comparti alegria, comparti cosnan bunita y comparti un bunita mensahe cu nos tin pa cada un di bosan y na nos invitadonan sigur yamando nan danki pa apseta pa nan ta akinan sinta den e programa y mescos nos ta haciendo e momento aki cu mi gran amigo di hopi aña como a conoce den e mundo aki despues mi ta tope ta core riba caya y poco a poco mi a sinti con el a sigui progresa den bida cuminsa su studio awor e ke ta studiando ley na Hulanda. Pabien. José David, konta. Ivan, bon dia. Felis di ta akinan atrobe. Danki pa e oportunidat di por presentá tur e partinan di mi bida. Mi ta un hende multifasétiko, si. Eksakto, eksakto. Hopi bon mes, hopi bunita. Bo kansionnan, mi ta kòrda ku bo a kuminsá ku kansionnan hopi, ku sentimentunan hopi profundo. Bo ta touch hopi biaha. Liñanan ku hopi hende tin miedo òf bergwensa pa ekspresá, pero abo ta hasi el den bo kanshon. Kanshonnan ta bira un tiki krítika, pero krítikanan konstruktivo. Den e temporada di himno i bandera bo a hasi esaki na grande, trahando pa nos himno i nos nos patriotismo. Asina nos por sigui un mil i un un aktividat. Nos konosé bo den bo banda, bo propio banda tambe ku bo ta bin i bo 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 estilo. I awor aki fin di aña no ta keda afó, pasobra bo tin un bunita kanshon ku bo a hiba òf ku bo a dun'é título Un Pasko sin bo amor. Laga nos kuminsá ban wak un tiki di e produkshon aki. Kiko e kiko ta e inspirashon tras di e produkshon aki? Wèl, e kanshon aki pa mi, mi ta konsider'é esun di mas importante den mi bida. E ta un palabra difísil pa bisa pasobra mi tin hopi éksito i hopi éksitonan grandi i profundo, pero e kanshon aki somehow ta top tur pa mi. Pa bo. Mi mama fayesé tres aña pasá i mi mama a deskubrí mi talento di kanto. Pero eigenlik ami a heredá mi talento di kanto di mi mama. Mi mama i mi tata, pero mas di mi mama. I mi mama a kere ku ami lo por ta un kantante. Mi mama a pusha mi pa mi kuminsá komponé ku nuebe aña mas o ménos. Anto despues ku el a fayesé e e arte di músika manera muri. E di dos biaha ku mi a soña kuné, mi tabata reklamando e den mi soño ku mi ta wak e muchu tiki, anto el a bisa mi ku mi ta wak e genoeg. Anto ora mi kier a sigui diskutí, el a kuminsá kanta. El a kuminsá kanta ku ta loke e ta hasi semper na chikitu ku mi. Ora e ke stòp e diskushon, promé ke dal mi, e ta kuminsá kanta. Promé ke dal? Sí, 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 sí. Ami tin un di e klase di problemanan ku sla na mucha. M'a meresé tur i nan tene mi stret riba kaminda. Anto den mi soño el a kanta i ora m'a lanta m'a kòrda e melodia. Anto e melodia ei ta e melodia dje kansion aki. Dus e melodia di e komposishon aki ta di mi mama, Maria den Boef. Anto ami a pone letra p'e pa mi por honra na mi nomber pero na nomber di tur mi rumannan tambe honra mi mama. Pero e cancion ta papia di di e berdad, e realidad di loke nos a biba. E pobresa na chikitu, e lanta sin un tata, e esfuersonan cu mi mama a haci pa nos. Sinku ora i mardugá ta pòmp un stof i korosin pasobra no tin gas. No tin gas, aha. Kòrd'é wak wak e ta laba nos pañanan na man den un washi. Korekto. Tur e amor ku el a duna nos. E tabata un persona ku ta stima Pasku. Tur aña e ta saka e kortina bieunan, laba nan, guma nan, bo sa. No ta tin sèn pa kèrsboom, dus E ta manda mi rumannan den mondi pa trae nos kas, kapa un pali inju. E tabata tei pa su yunan. Anto ami ta un slow rock artist, dus si bo puntra ami kiko ta mi mi genre favorito, mi ta un slow rock artist. Anto den e kansion aki mi por a ègt ta loke mi ta. Loke mi mama a mira den mi. Dus p'esei e kanshon aki ta asina asina spesial pa mi. Kuantu ruman boso ta? Nos ta seis ruman, ami ta e lastu. Anto e ta un ruman muhé, sinku ruman hòmber. I nan tur kiko ta nan nan eskohensia di bida awe? Mi promé ruman ta penshonado. El a traha kasi henter su bida komo ámtenar na Kòrsou, Blue Wave. Sí, Blue Wave. Mi di dos ruman hòmber ta un bouwer, e guy ki ta traha whatever, traha un kas kompleto pa bo djariba te bou, traha den bou semper su bida. Mi di tres ruman ta un penshonado tambe. Kapitan di barku. Mi di kuater ruman ta un meneer di skol. Mi di sinku ruman nèt promé ku mi. El a kaba VWO pero despues di nada e no kier a sigui En ke studia sigui studia. El a bai el a bai el a bai den leger na Hulanda y despues el a gewoon bai traha pa DAF pa un kompania di outo. Di di truck. Di truck na Hulanda. Mi tin dos ruman hòmber na Hulanda, un na Boneiru, dos na Kòrsou, anto mi so na Aruba. Bo so na Aruba. Y abo ta studiando awor ki ke ta bai? Sí, interesante. Hopi bon. Interesante. Laga nos wak e storia aki den un cancion, un soño cu Jose David a haña, e inspiracion di su mama, e kier a honra su mama cu e cancion aki y den su estilo di rock manera ke ta bisa, un genre completamente diferente. Ban scuch'e y ban wak e produccion aki. Ainda mi por corda bo man amoroso cariciando mi cara chikitu. Si ami tabata bo pumpi, abo a stima mi. Yena mi infancia di amor. Pobreza no pon falta na nos porta. Un tata ausente cu tampoco un yu de cuenta. Abo fiel na bo seis yunan, bo a lucha. Duna bo bida pa nos. Ora ba bai, algo a cambia den mi. Mi sa cu mi tin cu siña biba sin bo ora yega. Pero net prome cu Pascu. Bo a siña mi tur cos, pero no con pa biba sin bo, sin bo amor, sin un palabra di consuelo, sin bo brasanan. Awe nochi di Pascu. Sin bo amor. Sin kori mardugá, abo ta pòmp un stofi korosin pa bo hasa Johnny Cake pa bo yunan por a kome p'e dia ei. Tur e pañanan ku bo a laba na man, bo salá di bakiyou ku tabata speshal pa Pasku tur aña. Bo tene mi man i kana bai Esperansa Nobo ku mi i kumpra un kason kòrá pa Pasku pa mi. Bo tabata tei na mi graduashon. Bo semper tabata tei. Bo mama batisa bo Maria. Abo a carga Cristo na pecho. Boso dos ta tin un convenio, abo a stimele. I el a na bo forsa. Awe mi ta recorda bo Maria. Tur bo esfuerzonan pa un Pascu bunita. E palinju saca for di monti nos kerstboom. Dorna cu bo amor. Ora ba bai, algo a cambia den mi. Mi sa cu mi tin cu siña biba sin bo. Ora yega, pero n'e prome cu Pascu. Nochi di Pasku sin bo amor. Sumamente impresionante. José David cu su produccion Un Pasco Sin Bo Amor mi ta kere cu ta fet pa hopi hopi famia, hopi hende. Bo por hinke den cualkier sentimento cu bo tin. Sigur sigur, loke mi no ke ta pa e sinti manera ku e kansion ta supos di ta tristu. Ami ta kòrda mi mama ku amor, ku alegria, pero mi ta kòrd'é. Anto pa tur esnan ku tin nan mama ainda ku nan, pa nan trat'é manera ku e ta meresé. Pasobra di e persona ei no ta ei mas, parti grandi di bo ta bai. Exactamente. Bo tin un parende bo kier agradeci pa nos conclui e conversacion aki? Sigur sigur mi kier agradeci Jairo Cruz cu ta responsabel pa e muziek. Mi kier agradeci Frederick Bernabela cu ta e conocido professor, e video maker y tambe esun cu a mezcla e cancion pa mi. Na mi famia y specialmente na mi mama p'e melodia aki y cu ami por haci'e popular den su pueblo hibando su su musica pa e masa. Exactamente. Señor Jose, Jose David, asina mi conoce bo, asina mi ta keda yama bo, masha masha danki pa ta un rato cu nos y hopi exito cu e produccion aki. Sigur sigur Ivancha, danki na na Telearuba, na Nos Mahinta y na bo persona pa permiti mi espacio aki. Masha danki. Un bon Pasco pa bo. Danki. Y un feliz cambio di aña. Cu esaki nos ta bay den un pausa cortico y nos ta bek pa conta bo hopi mas. Nos ta aki nan bibo y directo for di Do It Center. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Baha tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Bibi directo for di Super Do It na Shaba. Awe nos ta contento shonan pasobra ta un otro dia cu nos ta di regalo. Nos ta aki nan hunto cu tur e trahadornan. Bo sa kende nan ta amabel di ora e porta di Do It ey habri Ta e trahadónan shonnan. Nan ta duna bo un smile, tur ta kuminda bo, tur ta bisa bo felis dia, kon nos por yuda. Asina mester ta shonnan. Ora bo bin Superduit bo ta sinti bo gewoon VIP akinan i tur nos klientenan ta VIP. Anto huntu ku mi, la hermosísima Alicia ku awe ta kompañá nos, wak e kabei ta brio den dje, pasobra bo ta sinti ku awe temporada di Nochebuena ta yegando, bo ta sinti ku awe temporada di fin di aña. Anto Alicia, awe, spesialmente awe, ta mas bunita ku nunka pasobra Manera nos a antisipá bo, awe ta un dia speshal akinan na Super Do It, Lisha. Felis mainta. Felis mainta pa bo, tur televidente. Sí, awe ta un dia speshal serka nos. Nos tin un tasting event, un full day event. El a kumsa kaba for di ocho or, ma pasa wak i kore bin kinan, ma wak ku diferente hendenan ta kumsa yegando pa set nan booth. Dus tin kaba ku tin aki den. E ta di ocho di mainta te ku awenochi nuebe ora nos sera, dus nos sa ku tin hende ku ta bin shop parti mainta, merdia, anochi, ma e gran mayoria ta parti desde atardi pa nochi. Ku ora pasa serka nos kinan na Super Do It Center te ku nuebe ora nos tin full tasting event, mas atardi ta bin DJ Sky ta toka pa nos i despues nos tin Gaita Flow tambe lo ta tokando aki den, dus ta bai tin ambiente parti atardi. Pero si tin hende no ta gusta por ta e desorde, e drukte, pero si bo por bin awoki kaba, merdia, ora e break pasa, so ya e boothnan di tasting ta bezig ta set up, dus nos tin hopi tastings, hopi specials nos tin kaba andando y tambe nos ta bay tin giveaways, dus nan ta bezig preparando e giveawaysnan pa durante e dia. Y esey, nos ta full un dia full busy cerca nos awe. Awe ta un dia dushi pa bo shop kidena paso bo por taste de todo un poco y haya miho prijs di e producto awe y riba dje tin atrobe e raffles nan cu tin tuma lugar cu bo por sali hasta cu premio. Cono cu bon pensa ata bo ey auto yena cu producto. Sí, esei ta korekto, ma wou nan ta bezig preparando e rafflesnan, dus nos ta bezig ya preparando pa sali ku nan mas aki rato, pa wak kon e ta full e dia ta bai aki ku diferente raffles. I manera mi menshoná tambe nos tin hopi specials den e dia ta andando. Ey, papiando di specials, nos a sinta na nos site di dos piso unda nos tin e mueblesnan fabuloso ku ta marka nobo brand new in the house. Anto ma wak kosnan hopi bunita mes, mas bunita ku siman pasá ora mi ta kina Alicia. Sí, tin kosnan hopi bunita aktualmente i as we speak e tur e trahadónan dje keriba ta bahando un container ku a kaba yega for di Francia, marka Atmosfera, un marka nobo ku nos a kaba haya, tantu kosnan di meubels, indoor, outdoor, pero tambe full un asortimento di loke ta housewares, kosnan pa den bo kushina, pa dekorashon, tur esei a Caba di yega as we speak nan ta bahando container dus por ta pa awe tardi caba pa ora cu bosonan bin haci boso tasting y probecha di boso specials ya caba tin cosnan saca dus gedurende e dianan e dagnan cu ta bin nos tin cosnan nobo ta sali dus boso tin e primicia atrobe cu e container ta a yega a yega y nan ta sacando nan as we speak tur e trahadornan ta trahando dor dus Marisol cu su Team ta full druk bezig, si, ta full bezig pa nan saca tur e itemsnan nobo. Si ainda bo no a haci e final touch, por ta bin awe of bin weekend pa probecha. Bisa no, por ehempel, si mi gusta un di cierto manera nos a sinta akinan, anto mi kier pa delivery, mi ta pag'é, con esaki ta bay? E ta bay di biaha lihe? Bo ta bai serka Marisol, bo ta paga esaki, nan ta duna bo un un pa dos dia segun mi so nos ta hopi druk den dia aki, dus nos no por permiti hende ku nan ta kumpr'é awoki ta haye merdia òf awe òf maña mainta pasobra nos ta hopi druk, nos ta djis pidi un tiki komprenshon pa e banda ei. Tur hende kier nan kono promé ku Paskua, nos sa esei, dus nos ta purba na kumpli ku tur kliente, pero djis tene un tiki komprenshon i pasenshi ku. men si nan bisa bo, mi ta djis duna un ehèmpel ku ta 2 or nan entreg'é i 2 or i 15 i nan no yega, duna nan un tempu. Kosnan super druk, kosnan por pasa, tráfiko, no ta ko'i papia mes. Si ta asina, e ta ok, ta djis pasobra hopi hende ta puntra si ta bai dura un, 2 siman, no, ta dura No, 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 tantu e ta entre asina. 1 ku 2 dia. Juist, anto esei por ke men si awe tardi bo yega, bo wak, pasobra tur esakinan ta bunita kaba, no? Por sierto, na mi menshoná, loke tin aki riba di dos piso ta amazing kaba. Mi no sa kiko nan ta sakando mas, pero nan ta fantástiko. Anto si bo ta bin kumpra awe, òf mañan tambe, weekend ku nan bo ta bini, lógikamente ku promé ku Pasku bo tin ya kaba bo meubels ku bo kumpra na bo kas. I ya e weekend aki nos tin e orarionan ahustá. Dus djabièrnè awo, dia 19, dor ku nos ta sera 8 or i mei pa un evento privá, nos ta habri 7 or di mainta. Normalmente ora ku nos yega traha, ami ta drenta pa 7 or, ya mi sa ku tin hende ta warda kaba pa drenta 8 or. So nan tin ku hasi nan kosnan promé ku nan e dia kuminsá. Dus djabièrnè awo kaba nos ta habri 7 or di mainta, te ku 8 or i mei. Atrobe un diskulpa ku nos ta sera poko trempan, pasobra nos tin un private event. E ta e último private event pa e aña aki. Dus djis un tiki pasenshi mas ku nos, pero nos ta kompensá ku boso pa habri 7 or di mainta. I nos tin djasabra tambe ta 8:45 i djadumingu ta 8 pa 8. Dus djadumingu normalmente nos ta habri djadumingu di 9 or pa 6 or, djadumingu awo dia 21 nos ta habri di 8 or di mainta te ku 8 or di anochi. Dus bo tin e weekend ku nos tin hopi ora pa bosonan Extended hours, por no? por hasi boso kompras rustig Trankil, asina. ma no, nan ta pone extra ora i ora pa abo por bin hasi bo shopping trankil. Pasobra nos sa ku hende ta traha, tur hende e dianan aki ta hopi druk. Hopi druk, tin Ke nan me por importa hasi. Te despues, bo ta bisa despues 6 or, 7 or e ora mi por bin, no tin problema. I bo no tin no di rush ora tampoko pa hasi bo compras. Bo bin trankilamente, ta warda bo aki na Do It. I weekend, mas mihó ainda, pasobra tin hende ta weekend nan tin liber. Si, korekto. I ora Weekend weekend bo por bin tambe. Si, bo por bin tambe, ora djabièrnè 7 or pa 8 or i mei, djasabra ta 8:45 i djadumingu 8 pa 8. Dus nos ta duna un tiki bèk di loke ku nos a laga tur hende no por a yega na trempan, nos a sera trempan, dus diskulpa nos un bia mas, pero djabièrnè ta e last private event i despues nos ta full di boso atrobe. Juist, anto ora ei bo tambe por aprovechá, aunke private event no ta stroba nos. Nos ta hende ta gusta bin Do It, bo sa, nos produktonan mihó ta kinan nos ta ye. Nos ta spaar den e kartera, nos ta usa nos puntonan. Ki mas bo ke? Ma bisa hende ta amabel, bo sa, di bèrdat. Pa mi tin hopi lugá, esei ta bèrdat, e ta un fact. Pero bo ta keda kies unda bo ta spaar e kartera i unda bo ta e mihó servisio. Kon bo laga shona, awendia pa mi anto importante ta ora mi drenta, ku hende no ta servisial. Si nan no ta servisial, mi plaka, sorry, bo no ta haya. Anto esei mi ta kere hopi hende ta buska awendia unda bo ta sinti bo ku, ei, no ta bo plaka so bal, pero abo komo customer, komo kliente bo bal. Korekto, esei ta hopi importante. I bo tambe nos empleadonan hopi mi ta wak tin 5 aña, 10 aña, 15 aña, mi ta nos tin trahando hopi, hopi, hopi aña akinan, dus algo bon kompania ta hasi pa nos, trata nos bon, i ora mi ta kere lógikamente nos ta duna nan bèk di trata e kliente bon, pues sin e kliente nos no ta funshoná. I tur biaha ku mi ta kiden, ora mi kaba show, mi tin un pasa shop. Tur biaha, no? Mi ta aya, mi ta bai shop, e produktonan ku tin último m'a wak, nan ta kortando fruta den e departamento di fruta, patianan enorme, ta korta nan pida pida, mi ta puntra señor, e di awo ku nos kabi haye, ta fresco, ei bo sa kon ki ta dushi, anto nan ta kombersá ku bo, hasta bo ta para nan ta pasa un pida taste, e bo sa esei ta servisio, Alicia. I ayera nochi nos a bai di fruta ku berdura, ayera nochi nan a keda traha un poko mas lat, pa ayera nos a haya un container ayera fresco, nan a kaba di yena full e departamento di loke ta fruta ku berdura, pa awe mainta el a habri bunita, dus m'a haya yen di portrèt, djis mi ta pone nos riba social media, pa hende wak ku nos a kaba di risibí, pero nos tin produktonan loke ta fruta i berdura tur kos fresco ta kuminsá drenta awe, e ta entre awe ku mañan. Orgániko, mi nan keremi di bon ku nan ta i orgániko, most of the mayoria ta di local farmers ta, ke men bo sa ku loke bo ta kome ta kos bon, kos saludabel. Anto nan ta mustra asina bunita, bo ta gewoon haya gana di yena garoshi ku fruta. I tur loke ta lokal ta wòrdu labeled, no? Local i nan ta den un freezer, un freezer ku tin. Hopi mayoria dje konan ku ta bini lokal. Ke men nos tin e fria spesial i nan tin un label ku nan ta local Mi products. gusta bin kenan shona, mi gusta, mi gusta. Awor e un rato m'a pasa, bo sa mi ta purba evita pasa den tur e rèki. Nos kada rato mi bin mi ta wak otro koko mi ta bai hiba atrobe. Anto awor e m'a pasa den e rèki di kosmetika, perfumeria, mi di ai no, atrobe. No su weakness no, ami ta ami ta pasa nan masha masha Mi leu. hasi shortcut, mi di pakiko mi hasi shortcut, ey shownan konan bunita. Di biaha m'a pensa, esei ta bunita pa Lisha, esei ta bunita pa ken, esei. Bo ta pensa riba yen gift items, no sei, nan ta e temporada kinan pa pone regalo pa e kerstboom of intercambio di regalo, ma wak yen regalo kaba e nan. Si, tin hende, nos tin tur kos eigenlijk, tur kos bo mester pa e temporada, manera mi ta bisa di e kos di mas chikito te na e ultimo nos tin pa bo aki nan tin tur tur kos y vooral ku nos tin e dianan ku nos tin e oranan awor aki Extended hours, e ta perfecto pa bo bin. Bo ta caba un tiki laat di trabou, cuando nos ta habri te cu nuebe or y djadomingo di ocho pa ocho cu bo tin suficiente tempo pa haci bo Y compras. haci uso di membership cu ta por nada, bo ta acumula punto, bo ta usa nan ora e cartera ta berans, pa na januari dal habri sin aki, bo ta bisa cartera ta poco pober, bo ta usa bo punto na e ora. Correcto. Ke men ta beneficio tras di beneficio. Korekto, esei mes. I tambe mi a wak ku den e departamento di housewares, manera mi a menshoná awor ku e kortina ku a yega, nan ta preparando, trahando lugá pa e stòk nobo. So e departamento ei di nos di housewares ta un ku ta bai hopi, hopi lihé. Kasi nos no por mantené yen, e ta, nos tin tremendo preis, kosnan diferente i manera mi a kaba di bisa e container di Fransia a kaba di yega. Nos tin marka Atmosfera i Five Five, mi ka sa ku tambe ta un marka nobo ku a kaba di drenta. Super bon prijs, esei ta hopi importante pa nos, ku e ta super bon prijs i bon kalidat. Pa pasa weekend aki, si bo no ta make it awe, aunke awe ta dia boso nos tin e tasting day, full day event, pasa wak tur loke nos ta haya nobo. Sí, i si no Facebook page di Doet, bo ta haya tur nan orarionan, Korekto. di tur e otro Doetnan. Bo tin pregunta, bo por hasi nan tambe, nan ta kontestá bo. Pero bo ta wak specialsnan, bo ta wak ki ora nan tin events, tur kos. Tur kos ta e riba poni, ke men si abo tin un of otro duda den orario, pa subi e Facebook page. Anto, djis pa menciona bosonan rapidamente ku awe bo tin ku bin. Awe bo tin ku bin pasobra tin yen di stands, anto bo por taste tur lokual ku bo tin gana di taste awe. Ke men yega akinan, probecha di e tasting i di e deskuento ku bo ta haya akinan na Super Doet. Lisha, danki. Esaki ta net pa nan por prepara e mesa dia 24. Di noche buena, of si no ora ami bin bishita bo na cas Pascu, zorg pa bo tin mi ayaca, mi ham, mi bolo, mi ta pidi hopi no? No, tur cos no. Pero Jona, aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Nos tin un guy ke nan a cu a yegi bini, e ta yuda colecta conan pa yuda muchanan e temporada kinan, ti conta bosonan con e ta hacié y con abo tambe por yuda. Nos tin di Cuerpo Policial cu ta bay duna nos detaye di controlnan den trafico, haci derecho den trafico, ok? Ma bisa cu ta fin di aña, no fin di mundo. Aki rato Liliana ta ey y nos tin tambe bendicion di Pastor Jairo awe cu nos, pero tambe un evento di Domi cu ta cu nos kinan di Piedra Plat, ta bay conta nos di evento, actividad hopi bunita cu lo tuma lugar djadomingo awo. Keda bo cu nos, aki rato nos ta bek. Awe nos ta kombersá ku Seiter den e sala di Seiter pa asina aki nos sa di kampañanan. Pasobra luna di desèmber a habri i semper Seiter ta duna bèk i tin kampañanan pa su klientenan loyal i ta p'esei awe nos ta kombersá un poko mas di kampaña den kampaña. Ta hopi kampaña tene Ta hopi kampaña i tene. por sierto ta duna danki na klientela tambe. Sigur ku si. Nos tin dos kampaña hopi grandi, uno ku a kuminsá henter binti binti i sinku i ku mi ta hopi excited awe pa bisa ku e ta sigui den binti binti i seis ku ta nos ban online. I nos tin e kampaña tambe di Snow Globe ku ta speshal pa nos foyeto di Pasko ku tambe mi ta konta un tiki mas di dje. Kiko esakinan ta eigenlik e ora? Eigenlijk esun ku nos a bin nos mente kaba un biaha, nos a konta di ban online unda ku klientenan ku paga nan kuenta digital ta partisipá outomátikamente pa gana 250 florin tur luna. Tur luna nos tin dies ganador, anto pa fin di aña awor nos tin un special, foral esnan ku paga ku Pay dot away tin chèns di gana 250 florin èkstra den nan wallet. Wow, 250 ta baha net bon. Net pa januari habri bon. Homber. Y e mesun campaña aki lo continua tambe den otro Si, aña? nos ta bay sigui el full otro aña pasobra nos kier duna mas hende chance, no solamente nos clientenan existente, pero esun nobonan tambe pa participa pa gana y pa descubri con facil e ta pa paga online. Esey mi kier a bisa cu e ta facil, no? Exactamente. E nan no mester sali fe cas, vooral den fin di aña drukte aki nan niun hende ke bay den trafico ey. Dus esey ta nos prome campaña y premio riba premio, mane semper cu Setar nos tin nos snow globe, dus tur cliente cu awoki den fin di aña haci un compra di mas di di binticinco florin of mas, renoba nan cuentanan existente, cera un contract nobo, nan ta participa automaticamente den fin di aña pa bay den nos snow globe unda cu nan por gana mas di 20.000 florin na premio. Mas di 20.000 florin Asina na mes, premio. Bo na sta haci premio. wega, no? Esaki ta cos bon y ta pensey e ta beneficioso pa bo tan cliente di Setar. Exactamente. Y semper bay bosonan tin, manera bo a menciona, full aña Campañanan y con pa yuda e cliente haci su bida mas facil. Exactamente. Anto si bo no ta cliente, awor ta chance pa bo bira cliente, pasobra cliente nobo tambe ta participa, cliente existente ta participa y tur nos clientenan cu paga online ban bisa bo ta bisa ay, mi no ta den wega pasobra cu mi no a bin un teleshop, no ta nada, nan tambe ta participa. Bo ta participa, bo tin cu haci esaki mas pronto cu ta posibel pa haci bo bida mas facil. Nos tin mas campaña. Claro, semper Cedro tin hopi campaña, vooral fin di aña. Mi ta papia un tiki of mi ta introduci un atrobe, e servicio di pick and choose. Mi ta kere ta algo caba cu ta riba mercado, hopi hende sa di dje. Pero toch mi ta bay duna un tiki mas informacion di esaki pasobra e ta un tremendo servicio. Awendia manera bo sa tur hende kier kies nan mesun servicionan, bo no ta mara. Anto cu pick and choose esaki ta posibel pasobra ta un combinacion di dos servicio. Dus por ehèmpel bo por kies bo cable ku internet, bo por kies bo cable ku e telefon di kas, dus voice, òf bo por kies bo voice ku internet òf bo por kies nan lòs. Pero kiko ta e benefisionan di pick and choose? Ta eigenlijk ora bo tin e kombinashon bo ta haya tambe deskuento kuné. Dus na final e suma ku bo ta bai paga tur luna na bo servisio bo ta haya deskuento kuné. Dus por ehèmpel mi por menshoná si bo kies e kombinashon di internet Ku cable na kas bo ta haya un 34 florin di deskuento riba bo resibo tur luna. Dus no ta no ta un esei no ta un kampaña, esei ta algo vast. Vast. Anto ya, manera bo sa nos tin nos IPTV, dus nos a sigui renobá nos servisionan. IPTV ta e manera, plataforma mas nobo di mira televishon. Dus por ehèmpel nos tin tur nos kanalnan riba HD. Ya kaba ku IPTV Extended Basic ku ta 73 florin pa luna. Bo ta haya asina hopi kanal tur den HD. Awor kinan nos a kaba introdusí Rush Sport den luna di sèptèmber unda ku tur e hendenan ku ta gusta wak deporte tin tur kos. Bo tin e Champions League, bo tin NFL, bo tin Formula Uno ku antes tabata tin pero awor el a bin bèk riba televishon. Dus bo tin asina hopi kos ku bo wak riba e dos kanalnan aki. Nos tin Rush Sport i Rush Sport dos. Dus ke men e ta tremendo kanalnan ku nos tin hopi kontenido. Anto mi ta bisa probechá pasobra e december aki, manera bo sa, ora bo tuma bo servicio como cliente nobo, bo tin cu paga cierto, con ta bisa, instalacion. Anto esey semper ta sali bo tin bia un tiki mas caro pasobra bo tin cu paga bo abonement y bo tin cu paga bo instalacion, pero probechá awo full december nos tin riba Pick and Choose e tur e combinacionnan cu bo a caba di menciona, instalacion Completamente gratis. Wow, ke men awo ki ta ora. Mester probecha di tur e campaña Y manera mi oferta. colega Vanessa bisa, si bo si bo ta un cliente nobo, bo ta bo ta participa tambe pa Snow Globe y gana mas premio. Mas premio, ta kico falta e ora? Bo mester yega bira, si bo no ta ainda, anto pasobra ta full Aruba ta usa Setar, pero si bo no ta ainda, awo ta e miho momento. Awo ta e miho momento. Hopi hopi danki. Awor nos ta trese un bon notisia dilanti pa bo. E luna di diciember aki probecha nan campaña den campaña. Special trae special. Y asina mes, manera cu bo por a tene des prome cu e break, nos a tin Lisha cu a conta bo tur loke ta sucediendo n'e momento aki, aki na Do It Center na Shaba. Pa mi ta un placer pa nos combersa cu miembro di Cuerpo Policial, den e caso cu e ta vocero di Cuerpo Policial y awe oficialmente onderinspecteur, cu mi kier a sigur dun'e su merito. Un pabien, Liliana Rasmijn ta saca nos. Liliana, bon dia. Bon dia, danki. Contento di wak bo asina aki den un luna asina bunito. Pero e trabou ku boso tin ta trabou di dia i nochi, bintikuater ora, un trabou ku ta eksigí hopi di bosonan komo e funshon aki. Korekto, masha masha danki. Mane bo a bisa ya por fin nos haya e ranga, awor nos ta Kana un Awor tiki. a kòrta Sí, kabei. hasta kòrta, sí, awor Ivan ke mi hasta kòrta, mi a kòrta kabei pa mi mustr'é. Asina mes, pero meresidamente. Danki, danki. Pabien un bia mas. Danki, masha danki. Liliana, laga nos kuminsá un rato, e tempu ta bai laga nos. Sí. Aña 2025 for di yanüari pa awor, den boso perspektiva. Sí, e aña bai pa nos ya e ta la kuminsá un tiki ku kasonan un tiki fastioso pa nos mes di kuerpo polisial. E ta un sla duru pa nos na unda ku ya nos ta wardando kiko ta bai ta e resultado pa otro aña, pero despues di esei nos por bisa tambe ku loke ta e parti di kuerpo polisial mes, loke ta tráfiko, loke ta tur e kontrolnan ku ta tuma lugá, bo ta wak nos ta hopi aktivo, nos a hasi diferente kontrolnan aki aya i na unda ku bo ta wak tòg bo ta purba di minimisá loke ta e aksidentenan. Pero nos ta keda tur biaha rekordá kada momento, kada wikènt nos ta bole pone riba nos social medianan, pero tòg bo ta wak ku lamentablemente pa te ku awoki ta 10 morto den tráfiko, ta loke nos ta bisa semper ta un di mas. Nos no kier ser un aña nunka bisando un komparashon, nos ke yega un aña ku nos por bisa ku no ta tin morto den tráfiko. Anto eseinan pasobra ku ora bon no ta e famia di e víktima so, pero esun ku a okashoné tambe pasobra pa resto di su bida tambe ta bai kana ku esei ariba su konsenshi. Dus nos hasi di nos banda, pero nos mester tambe pa pueblo hasi di su banda tambe ku ta Den vooral di e temponan aki bo ta wak filanan largo, hende no tin pasenshi, dus ban trankil si bo mester sa bai un kaminda sali mas trempan, zorg bo papelnan ta ordo pasobra kontrolnan ta sigui. No tin Pasco, no tin Aña Nobo, polis ta djis sigui hasi nan kontrol. Bo sa tin diferente organisashon un di nan ku nos tin semper den e programa organisashon Zinia i tin otronan e otro service clubnan tur ta bini ku kampañanan di konsientisá espesialmente uso di alkohòl i kore. Nos tin fada ku a bini ku bar awor ku nan a bolbe aktiv'é atrobe asina i bolbe trese konsiensia den bosnan seno komo esunnan ku ta ègt traha ku e leinan aki. Boso ta mira ku nan ta dunando fruta? Sí, wak, nos ta traha un kos nos ta bisa semper, tur esunnan ku aserká nos pa topikonan asina aki, nos ta traha ei ku mil amor, pasobra nos tur tin mes un meta. Ta pa tur hende yega kas sigur i pa tur hende ta mas konsiente di e peliger di manehá bou di influensia i e ta kontra lei tambe. Mane ku Fundashon Zinia nos a hasi un kampaña asta un kontrol nos a hasi kaba ku lo bai pasa tambe den futuro nonda ku nonda polis ta kontrolá nan tambe lo ta aserka pa asina parti nan e samplesnan ku nan ta hasiendo awoki. Anto mesa ku fada tambe nos ta traha hopi di serka tambe ku tur esnan ku tin mesun meta ku nos ku ta pa prevenshon nos ta hasié. I di nos banda tambe nos tambe tin nos videonan ku nos ta traha pa asina pa prevení loke ta manehá bou di influensia. Bo ta wak tin kamindanan ku bo ta wak e ta funshoná, pero ya, lastimamente tòg hendenan ta tuma e riesgo di subi kaminda i lamentablemente di bia bo ta aksidentenan ta pasa òf polis ta haya nan. Dus e ora bo polis haya nan bo sa kaba nan ta hòrh'e tèst. Nan sube riba 570, ya caba nan por perde nan rijbewijs y asina mas bo supla, mas e castigonan ta tambe. E controlnan ta bay sigui. Sí. Mi ta tin biaha mi ta keda hopi na e via boso medionan di Facebook boso mes ta anuncia tene cuenta e fin di siman aki ta bay tin control y bo ta sinti esaki den e comunidad cu nan ta cauteloso. Sí, nan ta cauteloso y tin biaha toch bo ta haya esnan cu ta bisa bo Boso no tin nada otro di hasi, pero lamentablemente ta ora abo haya bo den accidente, anto e otro persona su documentonan no ta na ordo, anto e ora si bo ta corda riba nos. Pasobra tanten e no pasa cu bo, bo ta wak e manda mes cu no, nos tin un tarea pa hasi, un trafico sigur, esey ta meta di cada un di nos. Tin algun actividadnan di parti bosonan pa e celebracion di Pasco y despues nos ta bay drenta di biaha pa e tiramento di klapchi cu ta bini otro parti atrobe. Laga nos kuminsá ku e promé ku awoki, promé ku Pasko. Kiko ta e boso trabounan ku boso tin pendiente pa konsientisá? No, loke nos ta hasiendo ta, manera nos ta bisa, nos a kuminsá kaba, awoki nos ta hasiel un tiki mas fuerte, ma bo ta wak kasi kada pas un dia nos ta keda kòrda riba, kòrda bo riba e leinan, kòrda riba bo dokumentonan fin di siman, kòrda bai tin Christmas Day, no ta bai tin fiestanan, ke men e kontrolnan ta sigui. No tin mainta, no tin anochi, no tin mèrdia. Kada momento e kontrolnan aki lo pasa. No na bo ta wak no ta solamente e patruya pero tambe e motor unit tambe ta esun ku ta ègt yuda nos. e parti ei tambe i nan tambe ta tremendo den e parti control. Ora nos caba di Pascua nos ta drenta mane pa bisa caba dia 27 di december ta cuminsa e benta di klapchi. E benta di klapchi ta di 27 di december te cu dia 31 di december. E ta cuminsa manera solo sali te cu nuebe or di anochi. Y tin nos a entrega e aña aki 62 lugar di benta tin e aña aki 62. Aña pasa tawata 48. El a subi, wow. Si, pero el a subi dicon pasobra aña pasa ta tin scarcedad. Dus China ta tin e problema pa loke ta e delevro, loke ta ta e klapchinan y ora mester a bay via Merca, via otro caminda, no unda cu hopi hende, hopi comerciante a dicidi no. E aña ei nan no ta bende, pero e aña aki sí. Nan hasi nan petishon na tempu i nan unda ki ta bira 62 lugá. I nan unda bo ta wak ku e konsentrashon mas hopi ta den Santa Cruz. Na unda? Den Santa Cruz, den distrito di Santa Cruz. Aha, den nan bo ta wak ku e benta ta un tiki ta un tiki mas kompará ku e otronan. Sí. Nos tin diferente departamentonan ku ta hasi kontrol huntu ku nos. Ta bira departamento di DTI, departamento di Brandweer, KPA di mes, DOW i DVG. Bo ta wak nos tur ta hasi nos, kada un tin nos tarea. E tarea di nos di Kuerpo Polisial ta pa e lugá ta será na ora. Wak pa nan kumpli ku tur e rekisitonan di otro departamentonan tambe. Zòrg pa e muchanan bou di 12 aña no mag di kumpra klapchi sin ku ta wòrdu kompañá di un mayor den e konteiner 16 aña bai ariba. Si ta un hende ta hasi un di e muchanan tin manda bisa un side job, 16 aña bai ariba. I no ta permití mucha den e konteiner. I tambe nos tin diferente reglanan ku bo ta bisa bo ta pone sinku seis pagar, bo ta pone un muestra di kada uno. Ke men nos kada un tin nos tarea na unda ku nos ta kontrolá i nos ta komuniká ku otro na unda ku bo ta wak un checklist i manda ku bo wak ku tal departamento a pasa el a hasi un remarka, anto e ora bo ta bai bai double check si e eiba keda kla ku nel, si e ta oke, anto e ora anos tambe ta firma. Ke men kada departamento ta hasi su tarea. Awor e tur e tra, wak, boso tòg mirando sesenta i piko lugá, boso no tin sesenta i piko tim pa hasi e trabou. Pueblo por forma parti di esaki den un òf otro forma, si nan ta mira kosnan iregular, nan por mèld esaki? Sí, nan ta yama gewoon nos tiplijn ku ta uno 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 kuatro uno òf nan ta yama shen, nan por bisa na e remarke, pero mayoria biaha e ta Dor ku ta kasi semper ta mesun komersiantenan, ya nan sa kaba. Anto di trempan kaba nos ta manda wak si e container, na unda ku nan ta bai para e container wak si e ta kuadra, si e ta bon. Si no nos ta yama nan trempan kaba buska otro luga otro luga pasobra nos no kier perhudiká e komersiante tampoko, pasobra e klapchinan mester wòrdu bendí. Pero pa 27 kaba tur hende por sa ku nan por kuminsá kumpra nan klapchi. Asina mes. Te ku dia 31. Te ku dia 31. Anto e pueblo mag e tira te ki dia? E si ta bon, esei minister ta anunsia'le, pero normalmente e ta dia un, 12 or i merdia. Pero hopi biaha nos tin e tradishon di dia di Tres Rei, ainda nos ta tira e Pero esei nan ta ultimonan bai ku ku a keda permiso. No, ku tin tira. lugánan ku ta bai hasi e siere di e kasnan di lus ku tur e ku nan tin permiso. Pero hopi hende ta probecha E ora di tirele, pero e cos ta pasa ora nos wordo yama, pa ora nos yega den e bario ya e klapsho na caba tire Claro, caba. e ta hopi, e ta hopi. Si, si, p'esey mes. Pa ley e ta completamente prohibi pa dia di Tres Rey tira cualkier fuego artificial na bo cas. Corecto, ta solamente e lugarnan cu tin permiso por haci esaki. E ta difícil, no? E ta difícil bo cambia un tradicion, ta bisa, ah, mi tin un Pero e ley flower tabata bed tey ainda. caba. Yeah. Ta e solamente cu ora e flower bed worde cendi pa ora nan yama, den seis, cinco minuut ya el a caba caba. Exacto. Dus ta Teoria. solamente bo mester corda si, ma nos ta bisa e hende grandinan, si bo ta banda di casnan di hende grandi, tene consideracion, tin hendenan ta malo, muchanan chikito, E nos bestianan, eseinan Ah, e tambe. ta otronan ku ta bai Sí, nan ta sufri. spanta ku tur e kone ke men tene konsiderashon. No bai ta meianochi bo ta disidí ho ariba un dia normal, un 28, 29 bo ta tir'el e bo ta stroba. Òf si bo sa bo tin hende grandi rònt ta biba den e bario, tene konsiderashon. E ta bira un Eksaktamente. parti di abo, di empatia pa ku otro. Eksaktamente. I no, sigur sigur no tira laga mucha bai tira No. Mes bes sende nan No, vuurwerk esei ta bou inhusto di un e mecha. supervision. Korekto. Abo tambe komo hende grandi no bai inventá. Pasobra bo mes ta tin bia nos ta na kas, nan ta dal dos i nan ta bira kreativo tambe. Anto despues ki ta pasa? Bo ta haya bo na Konsekuensia. hospital e ora tin konsekuensia. I ora Nos nos kaba esei, nos ta drenta karnaval. Nos ta drenta karnaval, nèt nos ke drenta tambe di biaha. Karnaval ta start sali di biaha asina ku aña bòlter. Kiko ta e plannan e aña aki ku un karnaval ku ta bai ta kòrtiku atrobe? Hopi kòrtiku, ta bai ta un karnaval hopi será, mane mi ta bisa, mi ke sa nos ta sinku siman di karnaval, sinku pa seis siman, despues dje nan el a kaba, Seis siman. anto ora nan unda ku dia tres kaba nos ta kuminsá ku e parada di flambeu, e reunionnan a tuma lugar kaba, Dus ta woki nos ta warda, nos ta warda riba e ultimo detayesnan di e presidente di smac, na unda ku e ta duna kuantu grupo lo ta, e kantidat di persona, pa asina nos kaba di traha nos Ah, draaiboek. ke men e momento aki ainda e no ta konosí kon grandi e gruponan lo bai ta. No, p'esei mester ta den keda den man di presidente di smac, pero ya anos komo polis ya ta prepará pa tur e aktividatnan ku ta bai tene, pasobra nos a sinta na mesa kaba. Nos tin tur kos i nos tin un bon komunikashon ku otro. Ke mei, kiko ku nos falta di informashon nos por yama i e presidente ta duna nos di biaha nos loke nos mester. Hopi bon. Liliana, di parti nos di Nos Mainta un biaha mas hopi hopi danki pa tur e biahanan ku nos a hasi un petishon pa nos tin sea abo òf señor inspekteur mes Meneer huntu ku Arjen. nos. Masha masha danki. Pa semper tawata ei, pasobra e idea ta, e meta su tras tambe ta pa nos sigui duna e informacion corecto pa tur hende sa. Corecto, Hopi danki danki. na boso tambe pa semper permiti nos, ki ora cu por ta nos no ta e schedule, pero nos ta yama bisa boso, nos por manda, Nos nos por por bin make. un rato, nos por trece un mensahe y semper boso ta habri pa nos Exacto. tambe. Danki di parti di nos y di parti di comisario, alto comisario señor Arnhem, Sí, alto danki, comisario. sí. Danki tambe di parti di dje y tambe di nos di Cuerpo Policial pa semper t'ey pa nos y semper brinda nos e oportunidad di trece nos mensahenan tambe. Exactamente. Hopi hopi danki p'esaki. Danki. Un bon Pasco Pa bo na henter tambe. e team, bo team completo, henter Cuerpo Policial y na Aruba tambe. Na boso Masha tambe. masha Un danki. feliz dia pa boso familiaresnan tambe. Tremendo. Asina ta, ya bo sa. Esaki ta e cos, controlnan ta bay sigui, djis ta Konsiente di loke bo ta hasi, buska bo amigu Didi, buska bo amigu Bar, laga nan yuda bo plania esei, manera ku bo a tende den e kampaña ultimo. No hasi el riba e dia ku bo ta bai sali, hasi e promé pa asina ki kos bai nèchi, pa nos por sera e aña aki felis i kontentu huntu ku otro. Pa nos ta un plaser. Nos ta bai sigui ku muchu mas, nos ta bai drenta den un tiki den ambiente di músika, nos ta bai pa e kanshon di Melania van de Veen, nos haña petishon pa nos por a apresia. Pasko ku humildat, ate ke. Pascu fiesta di nasementu, e kos a bira mas sinsero ora humildat ta parti di nos bida. E ta hasi nos apañe, mira muchanan den alegria, famia den armonia. Kos ta bira mas sinsero ora humildat ta parti di nos bida. Pascu fiesta di humildat, un abraso sin maldad, nos ta sinti amor berdad. Manera Señor a mustra nos, tur dia lo hibu regal'i Dios. Humildad ta luz cu no ta caba, e regalo cu tur hende por haña. Pascu di humildad, dun amor sin tende nada. sinti amor bèrdat. Manera Señor a mustra nos. Si bo bida ta yen di pas. Tur dia lo hibu regal'i Dios. Humildat ta lus ku no ta kaba. E regalo ku tur hende por haña. Pordoná, kompartí, biba bon ku otro, hasi bon, esei ta hasi bo Pasku un Pasku di humildat. Dushi yu! Pasku di humildat. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Oma, oma, asina ki tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina ki nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di Funmas pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. Ma bisa bukal asina fásil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek pa nos continua cu e programa. Contento di tin bo hunto cu nos. Pa nos ta un placer esaki ta nos ultimo programa live. Nos ta akinan bibo y directo for di Do It Center. Y nos ta invita bo e djabièrnè aki. Nos tin un programa super special prepara pa asina ki bo por goza di e ultimo dianan aki drentando e siman di celebracion di nacemento di Niño Jesus. Hunto cu mi, ora bo pensa esey, bo ta pensa riba nos muchanan. Nos muchanan cu tin cu haña regalo. Anto nos a caba Mi a conoce un par di aña atras pero nunca mi a conversa cune, pero mi a hay un chance awe. Su nomber ta Jason Trump y di su boluntad, di su, el a bisa nos, di su cartera e mes ta colecta e biaha aki coy hunga pa asina ki haci muchanan menos afortuna of afortuna contento. Y p'esey nos a papia cune un rato. Jason, bon dia, bon bini den e programa aki. I nos mainta, laga nos kuminsá ku un yamá bo danki, ku e bendishon ku bo ta haña for di nos Kreador di hasi e bunita gesto Amen, aki. amen. Bon dia en bendishon. Danki pa e invitashon na nos mainta. Di unda e idea aki a kuminsá? E idea aki a kuminsá na aña 2023. A kuminsá ku e idea mas tantu trese mensahenan positivo riba e page, mi page Facebook. Tur djabièrnè mi ta manda un mensahe positivo, mi. Mi ta manda manera ora mi lanta mainta mi ta tira un mensahe positivo pa pa hende wak. Nan duna nan alegria ora nan lanta prome nan bai traha. Despues mi a bin ku video, bo sa mi ta dunando video di mi mes ku mensahenan positivo. Despues di esei m'a bin osea den tur fundashonnan, mi no sa si bo ta konosé Tio George, JLS Foundation. En den tur ora e hasi eventonan mi mi ta ten, mi ta saka potret, mi ta hasi di mi mes, osea mi ta graba un video, osea ora un muchanan ta malo mi ta graba un video di mi mes, post riba Facebook, hasi propaganda, buste, pa asina ful Aruba por haye, pa nan por kolabora. Ento despues Xiomara Everon a invita mi na nos mainta, den nan nos a papia, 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 pero e aña aki mi a hasi un change, e aña aki mi ta bai ta specialmente pa muchanan. Duna, osea duna nos muchanan bek, bo sa un regalito ku no por tin, muchanan ku no por tin regalito, of tasnan pa skol, eseinan. Awor Bo ta haciendo esaki di bo mes, dus. Di mi mes, di mi mes. Poco poco, sea, di Sí, poco poco. claro, Con claro. cuesta bay manera. Con, con bo ta hinca esaki den otro? Esey mi mi ta traha, osea mi tin dos trabou. Osea mi ta traha mainta na mi, na mi trabou actual mes mes y atardi mi tin un side job di mi mes, unda esey loke mi, bo sa mi haci, mi ta saca hinca di un spaarpot, anto mi ta cumpra p'e muchanan. Hopi nice. Mane siman pasa, sorry, siman pasa ma tabata cerca tio George, ma regala e muchanan, e mucha muhe di Sinterklaas e un regalito. Mane despues ma bin regala basket, mane siman ki djabièrnè awo, si e ta bira tin mucha hòmbernan. E ta bira mucha hòmbernan. I kon kon bo ta haña e, unda bo ta haña, kon e informashon bo ta haña e muchanan ku tin mester? Unda bo ta haña esaki? Nan ta, bo ta haña, bo ta papia ku kalke organisashonnan? No, no, Kon nan bo ta ta hinka manda mi esaki den? potret, osea, ora mane ku mi duna nan, ora kaba nan ta manda mi potret ku nan a entrega e muchanan. Sí, pero kon bo ta eskohé esun ku ta bai haña regalo? Esei mi ta hem deal ku tio George. Ku tio George mes mi ta mane ku mi, e ta eskohé nan, pasobra e tambe ta yudando e muchanan. Di esei e ta skohé nan, e ta yama pasobra kòrda bo no ta tur tur mucha ku ta den ménos rekurso, pasobra tin ta bisa tin ta bisa nan ta yama nan nan kier esaki pero nan ta bon. Tio George ta bes ta hasiendo e, ta ta yama ta yama kada un pa un i regala nan regalo. Na e dia binti nan tin un bus nan tin un bus trip i nan ta bin entrega e regalo den muchanan. Den muchanan, entonces esei bo ta forma parti di dje. Korektamente. Hopi hopi nice. I kon bo ta sinti pa esaki? Hopi kontentu. Sey ta sinti felis. I bo bo mayornan kon kon konta nos un tiki di bo mes. Di mi mes? Ya mi ta mi tin 33 aña. Osea mi ta traha na hotel Barcelo osea mi ta un security officer einan. I mi ta cristian. I ya, mi ta trahando manera mi a spliká bo mi tin dos trabou. Mi ta trahando riba di mainta i atardi. I mas tantu awor kinan mi ta trahando riba e page, TikTok. Mi ta riba TikTok awor mas tantu. Ah, ok, TikTok. Mi no ta riba Facebook mas, osea awor kinan ta riba TikTok. Tur kos ta bai riba TikTok. Dikon bo hasi e kambio ei? E bo sinan tur hende ta wak. Awor kinan mas mas tantu hende ta riba TikTok. Tur hende ta riba TikTok awor aki. Ok. P'esei, mi a laga Facebook un rato, anto mi a. M'a hasi un change pone riba TikTok. I ariba tambe m'a post mi logo nobo, ariba m'a post tur e videonan ku mi ta mi ta. Awor esei ta duna bo algo bek pa asina ki bo por sigui yuda mas? No, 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 no. Dis mi no ta mi no ta buskando Simplemente mi bo ta ta hasi di hasi e bo ta kurason, mi no ta mustra e buskando bolun. followers, Juist. mi no ta buskando benefisio tras di esaki, no. Si mi kere klarea semper si, Ta mi hopi nunka mi esei no mes. nunka mi no hasi esei. Mi tin mi tin dos aña ta bei ta hasiende. Pero nunka mi no a buska benefisio tras di esei, mi no a buska hende bo sa pa bin yuda mi, nada nada. Si nan ke mi sali di nan kurason, nan ke kumpra regalo, mi ta spera mi no ke en plaka, mi no ta buska plaka na esei, djis si nan ke kumpra un detayito nan por djis entrega mi, mi ta regala e Bo muchanan. ta sòr pa Si, duna e muchanan. korekto. Hopi nice bo ta hasi esaki i mare tin mas manera bo, bon, mi ta sigur ku tin mas No, di tin mas tin efo, tin mas mas efo, tin tin mas mas di bon hende hobennan efo. ta hasi ele, pero No ta tur ta durf sali bin dilanti of nan ke keda incognito tambe, Correcto. pero e tur cu tur respet Correcto. esey, pero hopi bunito loke bo ta Y haciendo y e merece di ta haña reconocimento aki na television nacional pa nos por papia un tiki cu bo. Correcto. Y si nan ke haya mi tambe riba TikTok nan ta yama mi, nan ta yama mi na Humildad nuebe dos cuatro. Humildad nuebe dos cuatro. Y nan ta haya Humildad nuebe dos cuatro. Skibiele, Humildad nuebe dos cuatro. Bo mester bai un rato asina riba dje. Anto yori bo ta mira. Anto kiko bo ta pon, bo ta bezig ta post riba? Nan mi ta post, osea mane anteayer mi a post e entrevista ku mi tin ku Tio George ora mi a entrega e basket. Anto e nan mi a post mi logo nobo tambe, mi a kambia ful e logo pasobra e logo ta ta ful na preto ku blanko awor mi a hasi kolorido, anto abou abou tin e muchanan. I djabièrnè awor ta bin otro video di kon mi ta entrega e regalonan na e mucha hòmbernan. Ok. I e regalo den ki forma? Ki ki regalo ta? Si. E regalo ta manera ku e hunga manera Hot Wheels, manera ku e pinta pa mucha, ki mas tas, potlood, ke eseinan. I mucha men a haya popchi, si nan bo sa. Si, si, si. No, bèrdat e ta algu un gesto hopi bunita ku bo ta hasiendo. Mi ta spera ku bo sigui ku e bunita trabou aki. Un kos ku bo ta sa hasi di kurason. Korekto. Asina ki yuda, yuda mas ku bo por. Si. I bo ta haña reakshon di mayornan? Mi ta haña reakshon di hende na trabou. Na trabou pa mi sigui. Na trabou i hendenan riba e komènt pa mi sigui ku e bon trabou ke kone. Hopi nice, hopi nice. Sigur sigur ta algo di aprecia y pa nos ta un placer di por papia y presenta esaki na bo. Cora bon, humildad nuebe. Dos cuatro. Dos cuatro. Corda nu, nuebe binticuatro. Nuebe binticuatro. Exactamente. Y awor aki bo ta bay haci algo pa awe? Pa awe, osea e video cu nan graba awokinan, mi ta post cu mi ta post riba e page pa tur hende wak. Pa mi loke mi a aclaria awe. Bueno, pasobra hopi hende ta pensa cu bo sa mi ta mi ta mi ta tin beneficio manera pa traha di e cos. Osea, esey ta esey ta echt typisch Aruba, no? Si. E momento un hende ta haci algo mesora bo ta haña esonan cu no ta haci nada pero si critica. Anto pakico bo ta criticando siendo cu bo Critica mi mes ta no bay ta haya. haci. Bo ta comprende? Dus esey ta semper, esey ta semper bo ta haña hendenan cu ta obra p'esey. Pero hopi bon cu bo ta claria e cosnan y haci nan netjes. Corecto. Hopi bon. Jason, bo tin algun hende bo kier agradeci? Mi ta agradeci Xiomara Everon, mi ta agradeci bo persona Ivan, danki pa e invitacion awe, mi ta agradeci Tio George tambe, Norben tambe. Y mi ta agradeci tambe Marco, mi amigo tambe, cu a entrega mi un par regalito ayera. Si, ok. Si, corecto. Bueno, toch, bo ta hende toch cu ke yuda bo tambe. Hopi leuk, Corecto. hopi Y leuk. mi ta agradeci tur mi colega di trabou y pastor, e pastor di iglesia y. Cua iglesia bo ta? Celebration. Ok. Celebration. Contame un tiki di esey un rato. Esey mi ta bay tur djadomingo, esey nan ta cristian no? Ok. Cristian. Mi ta cuminsa bay bek in church y con nan tur djadomingo y nan ya nan ta canta y nan ta predica. Ok. Esey. Hopi nice, bo ta gusta esey naturalmente duna bek na nos Señor. Si, corecto. Kico e Pasco ta nifica den bo concepto? Pasco pa mi ta, osea, aunke mi no ta celebra Pasco hopi, djis ami loke ta haci mi feliz ta pa otro ta felis. Mi duna manera mi duna un un e muchanan esei ta hasi mi felis. Esei ta Pasku pa mi. Pa mi tur dia ta Pasku. Mi no ta no ta un december osea hopi ta bisa december 25 ta Pasku pero pa mi tur dia ta Pasku. Mesco dia di mama tur dia ta di mama tur dia di Tur tata. dia ta di Tur dia mama. korekto. Exacto. Tanten ku bo ta hasiel ku kurason i mi ta sigur ku e mensahe ta yega i e bondat ta bin bek pa bo. Amen. Amen. Fantástiko. Jason, un bia mas hopi hopi danki pa Danki na bo. kompartí e mainta aki un rato ku nos. Pa tuma e kurashi. Pasobra bo ta bo ta komi tur kombersa papia esaki. Sí, sí, sí. Pero ya, asina kos ta bai. Kontento di por wak bo i konosé bo i deseá bo hopi éksito, un bon Pasko i un bon kambio di aña pa bo i famia i bo sigui hasi e bunita trabou ku bo ta Danki, hasiendo. danki. Bon Pasko pa Sigui bo duna. tambe i Dios bendisha boso tur. Thank you so much. Danki. Nos ta bai den un break. I nos ta bek ku muchu mas aki ta Nos Mainta for di Do It Center aki na Shaba. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Sero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. I na Super Duet bo sa ku e tastingnan ta tumando lugá awe, abo tambe por yega awe henter dia te anochi, ta bai tin e rifanan, rafflesnan, abo por hasi bo kompras trankilamente ku hopi deskuento riba e produktonan i full pero full Super Duet akinan na Shaba tin e tastingnan di Tur kos, tantu ku e bebe, ku e kome, abo por yega kinan ainda. Ainda ta tempran shonan, pero ya e tastingnan ta tumando lugar. Tomas aki rato tambe nos tin DJ in the house, asina ta un ambiente festivo. Pa ora aki nos ta bai Seiter ku tin kona masha bunita mes e temporada akinan pa komparti ku bo telefonan. No bis, no bis shonan, kontrato, ofertanan, bo ta bai haya asina hopi oferta ku bo mester probecha di esaki. Ban Seiter. I, naturalmente, ora nos ta na Setar, nos ta probechá di tur e bon notisia, ofertanan, kampaña tras di kampaña pa tur su klientela eksistente i asta esnan ku awor bo ke bira Cliente, bo ta mas cu bon bini aki na Seita. Mi tabata wak un bunita caha asina aki. Ami ta gusta ora e cahanan ta decora, nan ta un caha di sorpresa, di regalo. Anto p'esei nos si papia di e caha cu mi tin den mi man. Si, e caha ta un sorpresa, dus mi ta wanta un rato mas. Prome cu nos bai over na e caha, si mi ta wanta un sorpresa un rato, mi ta kere papia over nos one bundle. Den nos liña prepaid, nos tin un pakete awoki na na unda cu ta ofrece minuut, sms y tambe data di un bundle completo. Prome ku esei ta kuminsá na sinku gigabyte, pero awor ki nan ta kuminsá na shete. Nos ke men nos bendel a bira hopi mas. Hopi mas grandi, anto esei ta un bon notisia ku bo ta kompartí ku tur e klientela. I no ta solamente pa desèmber, e ta keda di awor ki nan te ku forever. Ke men esaki ta un kambio, bo sa bisa, hopi bon, na benefisio di e klientela. Aparte di mas data hoki nan nos haña unlimited calling minutes di seter pa seter y tambe sms. Dus bo por keda subi riba bo Netflix, bo por yama, bo por sms te ku bo drop. Wow! Anto tur esaki dor di djis bin aki nana anto entre otro bo tin ku ta un cliente di seter pa bo probecha di tur e beneficionan ku bo ta haya y tur e ofertanan aki ku bosonan ta lansa Den luna di december, pero cu ta continua full otro aña tambe. Sí, e one bundle ta standaard, tur hende por cumpra el via un 23, anto esakinan ta usando pa medio di recarga. Y tambe naturalmente nos tin telefoonnan nobo cu ta join nos liña y esey tambe ta e caha kinanan. Kiko e caha tin den dje? Awor si bo a haci mi curioso. Awor si nos ta habri. Awor si, wow. Esaki ta nos telefoonnan nobo cu ta join nos line up awor kinanan. Nos tin e Samsung Galaxy A 17. E Samsung Galaxy S 25 Fan Edition, dus e Fan Edition ke men ku tur e kona ku bo gusta di e S 25, pero di un preis un tiki mas abou. Dus mihó pa bo kartera, un telefon perfekto. I tambe e kerido kerido hopi looked out for, e iPhone 17. Tur esaki ta simplemente bo tin ku bini akinan, na un di nos branchnan, anto simplemente bo ta bo ta. Kies cua ta e bundle cu bo kier, cu bo a menciona, bo contract, anto e ora bo por haya un di e telefoon aki? E telefoon aki por habri nan cu nos contract di hybrid of por habri nan cu nos contract di postpaid U y e ta sali na un prijs mas barata. Pero apart di esey tambe si no ta desea di pasa na un di nos teleshopnan semper bo haci via mail na store at setar punt awe. Mi ta ripiti e ta store at setar punt awe. Anto esey tambe ta bay facil. Si, ta manda mail, ta puntra kico bo kier, ta yena bo informacion, anto di kinana bo haci bo peticion pa si kier habi un contract nobo, si kier un device, cualkier tipo di pregunta cu tin, semper bo mail nos na store at setar punt awe. Bo no tin nada di sali for di bo cas? No, si no ta esey. Tur cos ta bay facil y rapido. Si, tur cos via net, tip di bo man. Anto wak e telefoonnan nobo kinana, mi ke manda esaki ta e servicio cu bosonan so por duna boso clientela. Si, telefoonnan nobo nobo, dus asina aki ta, si boso no ta gusta e telefoonnan nobo cu nos tin den nos line-up, por pasa na un di nos teleshopsnan of por mail nos, hopi facil. Facil shonan, asina ta, mi ta invita bosonan pa e temporada akinan stop di usa telefon bieu mahos cu ta tranca, ta pega, ta tur kibra, ta ora pa un telefon nobo, sea bo kier haci cu cualkier di nos contractnan of simplemente bo kier ta un di esnan cu tin e servicio di Setar, yega shonan pasobra aparte di esey bo ta participa pa hopi pero hopi di e campaña, premio, manera nos menciona, campaña den campaña y bo ta spar den e cartera. Hopi hopi danki pa kompañá mi. Ta sera un bia mas dou, awor ki nan ta mira riba bus kinan nos tin Joyce skibí, mi ta invitá tur hende pa pasa nos rotonde di Sero Blanco pa mira e bunitesa ku nos tin awor ki nan a dekorá. Joy ta nos tema i nos a mari huntu ku Snow Globe asina di kita nos ta warda bo na Setar i bishitá nos rotonde, bishitá nos teleshop òf si no subi online, whatsapp nos, mail nos, nos ta ei pa yuda bo. Semper nan ta ei. Setar buska esun di bo. Y nos ta bibi directo for di Super Do It na Shawa. No lubida cu nos tin evento awe henter dia y abo ta mas cu bon bini kinan probecha di e descuentonan, ofertanan y naturalmente e tastingnan cu ta tumando lugar akinan na Super Do It na Shawa. Hunto cu mi Domi Hazelnoot. Danki pa kompañá mi awe. Pasó nos ta bai tin un tremendo evento djasabra awo, kaminda ku Domi ta bin invitá e pueblo di Aruba vooral esnan ku limitashon intelektual pa ta presente na un fi, ami ta yam'é un fiesta, pa selebrá, pa selebrá bida, pa selebrá ku nos a yega na otro fin di un otro aña. Ta algo bunita, Domi. Felis mainta. Danki. Sí, loke nos a organisá ta eigenlijk meskos ku loke nos a organisá, mi ta kere, kuminsamentu di e aña pa hende speshal. Mi no ta gusta pa bisa hende ku un limitashon pasobra nos tur ta den un òf otro manera limitá. Pero nos kier duna atenshon pa nan pa organisá un serbishi speshal pa nan pa Pasko, dus ei ta un serbishi, ya, festivo, festivo. Ku un banda, ku ku tur kos i despues nos tambe tin kuminda, un lunch pa nan. I hopi hende boluntario nan a nan a traha un regalo pa nan tambe. Dus nos ègt kier duna atenshon pa nan pasobra den mi sentido nan ta ègt hopi biaha nan ta wordo lubida, speshal dor di iglesianan. I Beibel ta bisa ku nos mester duna atenshon spesial na nan tambe. Dus p'esei mes nos ta sinti un yamada pa organisá algu pa tambe siña nan, pero tambe pa tin fellowship ku nan i pa hasi nan felis tambe. Claro, i selebrá ku nan tambe. Kon dies aki nos a selebrá nasementu di Hesus, tur hende ta den e ambiente festivo, i pakiko no hinka nan den ambiente festivo? Dus bosonan ta hasi algo ègt festivo, leuk ku banda, ku komemento. E ta algo bunita. Ki ora esaki ta tuma lugá, Domi? Wèl, nos ta kuminsá diesun or, dus e ta hopi bon pa pa ta presente, por ehèmpel, dies or 45 òf dies or dies or i mei, algo asina, pasobra 11 or ègt nos ta kuminsá. I e schedule ta un tiki tight, pero Nos tin suficiente luga pa pa tur esnan cu kier bini y si nan kier bini cu un mayornan of cu un begeleider no ta no tin niun problema cu esey. Tur hende ta bon bini pero e ta organisa special pa hende cu un ya pa hende special. Juist. Y awor unda esaki ta tuma lugar? Paso Domi ta papia tin hopi luga, tur hende por bin. Y e otro pregunta ta, e ta gratis tambe? Claro e ta gratis, pasobra e palabra di Señor semper mester ta gratis. Nos locacion ta Piedra Plat no 22, e ta e kerki chikito cerca e Hooiberg, cerca Bright Bakery en tur lugarnan. Nos tin suficiente lugar pa park e autonan of busnan. Nos tin un ramp, dus hende cu ta menos valide nan por drenta tambe. Nos tin baño, nos tin tur cos organisa, pero ja, e unico cos ta mens, hende mester sa e tempo y e locacion y e ta pa tur hende. Y e ta cuminsa na tempo, dus boso nan Sí, scucha cuminsa na dje su tempo. nor en punto ta cuminsa, zorg percura pa tey, ta bay tini atrobe e fiesta, e banda ta bay toca, despues e comemento tambe ta bay tuma lugar, y esaki ta uno pa mustra tambe cu nos tin cu haci e parti di inclusion ta importante tanto den iglesia pa nos hendenan special. Inclusion ta algo hopi importante pasobra nos no por exclui nos hendenan special, pasto tur caminda den Bijbel manera pasto a bisa ta para tambe cu nos tin cu stima nan. Pa mi un hende special ta e hende cu un curason mas puro, humilde y sincero cu bo por haya. Aha, y loke mi ta haya interesante tambe ta cu ora Jesus tabata cana riba mundu como hende, semper el a bishita of busca un hende so. Y mi sa for di experiencia, conversacionnan cu hende special, cu hopi di nan toch tin biaha cu ta sinti nan so y no bon comprende. Y p'esey mes nos kier echt duna atencion na nan y organisa un fiesta pa nan, nan por baila, nan por canta, nan por, bo sa echt disfruta. Y pastor bisa algo hopi bon Domi, cu nan por bin cu nan famia pasobra hopi biaha nan famia ta acompaña nan. Sí, nan por bin cu nan famia of cu nan begeleider. E ta pa tur hende, pero organisa special pa hende cu un limitacion intelectual. Pero tur hende, creyente of no, of kerki of no, protestant of no, no worry cu esey, Jesus a nace pa tur hende. Y esey ta algo hopi bunito cu bosonan ta haci di curason. Y mas ainda, Domi a menciona cu voluntarionan hasta traha regalo pa nan. Sí, nos a organisa algo, nos a busca ofrenda y cu e ofrenda nos a cumpra cos, nos a regla cos y nan a drecha, nan a traha echt un, un, ja, mi ta haña echt un, un cos hopi leuk. El a tuma hopi tempo, dus danki na e voluntarionan. Pero e ta echt un, un regalo hopi leuk cu bo por tuma na cas y bo por pensa riba e servishi, pero tambe e ta algo di Pasco, claro. Dus bini un, bini tur. Djesonora ta cuminsa na Djesonora. Kerki Protestant na Piedra Plat. Djesonora en punto, wa yega un tiki mas tempran. Tin luga y para hopi mes. Te ki ora esaki ta, Domi? Wel, e servishi lo ta un un ora mas o menos y despues nos tin e cuminda, e lunch cu tambe a wordo prepara cu tur nos voluntarionan. Danki pa nan y y ya, e ta echt, e ta bira hopi leuk. Ultimo bia tabata echt un un exito hopi grandi y hende, hopi hende a puntra nos tambe pa pa organisa esey mas. Dus nos ta bezig pa busca tempo, pasobra tempo ta e cos. Sí, y voluntario tambe. Y voluntario, ja, wel, nos tin suficiente voluntario, dus esey nos ta echt gradeci, sí. Y nan ta haci un bunita trabou, hasta mi ta haye un gesto bunita pa duna algo extra cu ta e regalo ta algo hopi extra. Pasobra ya boso ta haci sirbishi caba, ya boso tini e fiesta caba, e banda ta toca pa nan por baila, ya boso ta regala e cuminda Mas su regalo esei mi ta kere ta hopi hopi bunita mes di boso banda Domi y na tur e voluntarionan cu ta haci esaki posibel. Ya, diasabra awor. Diasabra awor. Domi hopi hopi danki, agradecido. Domi por laga bendicion pa nos tur pa ful nos crew. Ah, cu placer. Paso nos semper ta traha conhuntamente. Masha danki na señora Helen tambe cu semper ta yama pidi pa Domi ta ei. Mi ta bisa di bia pa Domi nos ta traha lugar di bia pa Domi ta ei. Hopi hopi danki y di berdad di curason danki pa boso haci esaki cu hopi amor y cariño pa nos hendenan special. Mi ta haci un oracion chikito? Claro, pastor. Tata masha danki pa e momento awor aki. Danki pa e oportunidad pa Konta di bo amor i nos ta roga bo un bendishon den e tempu difisil loke nos tin awor na Aruba i ya rond di Aruba. Nos ta buska abo, Señor. Bo ta e Prinsipe di Pas i nos ta buska pas den nos region. Señor, bendishoná nos ku esei i. Konsolá nos tur den nomber di Kristu Hesus. Amen. Danki pastor, danki Domi, hopi danki, agradecido. Hopi bunita e palabranan akinan. Ku esaki nos ta bai den kushina ku Jeffrey, mas aki rato nos ta bek akinan na Super Do It. Y bum bum bum, nos ta bai, nos ta bek. Y boso kere cu mi no ta, mi ta. Ok, awe nos ta bin haci crispy potato carrot. Receta ta un kop di carrot raspa, un kop di batata raspa, un mitad cuchara di salo, comino, tambe mitad cuchara mitad cuchara di green onion, dos webo, un kop mei kop di self rising flour, self rising flour esey ta esun kora ku tin na safe mori ke bo no mester tira nada mas aden. Anto e azeta pasa i nos ta bai pone pa kompañá kuné un klòp di blue cheese sauce. Ban kuminsá, nos ta pone nos kos asina kinan, nos ta basha azeta pa nos fry. Juist. Nechi asina kinan. Ok. Nos ta tira e carrot raspa, boom. E batata raspa, boom. Anto, kore bon, abo, abo ta disidí na bo kas despues ku bo kabia hasi esaki kuantu a sali i kuantu mas bo ke. Alright? Nos ta tira e mino, boom. E salu, un tiki salu mas, boom. Asina kinan. Anto nos ta kuminsá meskla. Nos ta meskla. Despues nos ta tira e green onion, boom. Nechi. Wak un leuk, no? Wak un leuk bo por hasi un un dia great abo ku bo famia. Ok, awor bo ta kohe dos webo, een ei, twee ei van de kip. Tur nos ta bay machiká nan. I nos ta bay meskla nan. Machiká i meskla ta tur dos ta mesun kos, tòg? Sí. Despues nos ta tira e self rising flour. Sinigi nan. Self rising flour ta esun ku ta bay pone mara. Tiki mas. Wak fácil. Wak den un rato bo tin un webo, berdura ku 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 tur kos. Ki mas bo ke? Nechi. Juist. Oké. Sindi nos stof. Ami semper ta bisa kon kon bo ta hesa ku e ora ku e azeta ta kla. Ami ta tira un tiki mas di hariña asi. Kon bo ta bai hesa? Wèl, bo ta tira un tiki, bo wak el a bin ariba ya bo sa Tarzan ta kla pa kome kome bakoba ku chita. Oke. Juist. Awo nos tira un pida. Oke, awor ku bo sa ku e no e no ta ainda. Oke, tiki mas hariña. Asina akinan. Bedoeling ta pa e hariña wanta e e hariña ku e webo wanta e berduranan huntu. Ya. Juist. Sa trahimos un balacho. Mane un bongo, mane ku tempo nan nan ta nan ta yam'é bongo. Abo abo yega hunga hunga bongo? Kuru. Oké. Oké. Alright. Nechi asina. So wor e kabi haya su temperatura. Mane wor akinan, anto nos ta hinka e prome. E di dos. E di tres. Juist. Mucha, nan ta nan ta kabe puntra, ta na unda basin e koe yu? Sa nan, no, ta abo e mes a invent'é. Alright. Laga nan keda yaluz. Anto esun ku nos a bisa, Ey no, m'a kome na ka di Maria kinanan, omo, m'a kome un bongo masha dushi me. Alright, nos ta pone un mas. Tin lugar pa net un mas tambe. Net su kos. Nos ta kita e hanskun. Juist. De cucharanan. Ja, esta dushi. Esta bon. Ak, bo ta hongi cuchara, bo ta kite. Boltre, kite, bote, lag'é su mes sigui sigui kushiná. Ok, ta bisti un hanskun mas pasobra mi tin dos mas pa bai. Alright. Asina kinan. Bon, e dedenan ta purá, ma nan ke drenta den, den, den kaminda robes. Ok. Juist. Ok. Anto e último. Nechi asina. Esta bir'é, esta bir'é. Anto ora bo come ke e blue cheese sauce, oh, ruman, tene duro pasobra masha dushi mes. Ok, esaki nos ta pone pa laba. Ok. Sa tu hende bisa si, pero bo hasi limpi, no. Wak rato no. Mi tin ku wak esaki no kima, despues mi ta hasi limpi. Ok. Nos ta kita tur kos. Alright. Pone nos saucenan. Esaki nan ta bai. Nos ta limpia nos bord y limpia nos mesa. Bawak. Netjes. Alright. Nos ta kita nos hanskun. Boom, tira afó. Y shona, nos ta casi kla caba. Nos ta casi kla. Bo por kere koy. Wow. E ta simplemente amazing. Ami tin bia mi meta gusta mi mes kushiná bo sa. Tin bia mi mi ta wak mi mes den telaron mi ta bisa, oh ta ken kai dushi. Ah acho ah sorry ta mi. Juist. Nechi homber. Wak anto bo sa kita nechi ku bo ta kushiné i bo ta wak tur koló den dje. I bo ta wak ku ta ku ta ku ta ku ta e ta un ko healthy tog. Ya. Juist. Nos ta pone nos koinan. Nechi. Wow. Hopi nice, hopi nice. Hopi nice mes. Alright. So ku e paña. Oh, pakiko mi tin e paña aki? Ken por bisa mi? Ah, wera no ta pa mi seka, no. Ta pa e, e excess di azeta bin ki riba. Si bo tin napkins, tambe, tambe ta bon. Pero tawata tin napkins, pero e, e, e check ku traki nan jari, jari no buska e pa mi. Dus. Alright. Ati? Netjes. Alright. Kere bot di gas di saka kawa. Mi sende saka un tiki mas. Pi kushina un tiki so mas. Ak, esaki ta kono ku bo pasa, no? Anto esei ta lokual ku mi ta gusta di di e programa aki. Pasobra bo ta sigui normal. Ate, nos a haya. Nos a haya. Ak, nos a haya Kleenex. Ah, danki. Ak, esei ta, esei ta nos hendenan. No, es asina. Ok. Esaki ta kla. Nos ta paga e stof. Nos ta kuminsa saka nos prome víktima. Wak kon bunita i dushi e ta sali wak. Nechi no? Alright. Awor ami ta bai hasi un kos tòg kaweta. Maske ku mi a bisa boso ta ko tòg. Kiko bo si nos tira un tiki mozzarella riba dje? Ta bisaba no? Oh, bo. Ok. Sa koi mozzarella. Abi esei kinan. Anto nos a tira un tiki riba dje. Un tiki, mester mucho no. Ta gewoon pa bo, pa bo sinti algo ku a slip den bo boka. Ok. Ok. Nechi. Netjes. Nos ta dal nos hanskun. Bisti i prepara pa e plate op. Ok. Juist. Stan ke asina. Pakiko nos ta supli ele? Pa e por habri pa pa bo dedenan por drenta. Ok? Ok. Uno, dos, tres, cuatro. Bo a gust'é, bo a gust'é, no? Anto despues bo ta kohe e e sòs. I bum, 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 shownan. Wak oki. Wak oki. Laga mi sa si mi tin hise. Wak. Nechi, dushi, sabroso. Bo mes sa. Dus, shownan, mi ke gradisí boso. Pasa un dushi, felis serementi aña. Stima boso tur i ku Dios bendishoná nos tur i nos famianan. Laga mi bisa te despues i bum bum bum, ayo! Y den e parti final nos ta keda na Do It Center, naturalmente otro programa cu nos a comparti cu bosnan y banda mi mi tin Lisha y mi tin. Bo perde mi nomber. Bo perde bo nomber. Santa Claus a bay cune. Lisha, nos yega na parti final y sigur sigur nos kier a yama hopi danki na semper ke confiansa cu henter staff personal di Do It Center ta hinca den e programa aki pa asina ki nos ta kinan pa comparti tur loke cu boso tin. Sigur, danki na bosonan y tambe na boso staff, full boso ekipo cu ta bezig aki tras. Danki na boso, mi por bisa cu semper despues di un programa, ora cu mi baha bay abao semper mi ta wak cliente merdia, mi a wak na television, mi a wak, dus e tin su impacto, e ta nos clientenan ta wak boso, dus esey ta hopi importante pa nos. Exactamente. Hopi danki, nos ta agradecido Licia pasobra manera mi ta bisa semper, Ora ku nos ta bai serka nos klientenan, nos ta kere den nos klientenan, nos ta firma kontrakt ku nan ta bèrá, pero nos ta kere den servisio, den produkto, den e kalidat di loke nan ta brinda e públiko i manera ku nan topa nos tambe riba kaya puntra nos, Ey, kon kon Doe ta? Mi sa e fantástiko. Bai eksperensiá e shopping experience akinan i una bes bo drenta Doe bo bo bira member, ku ta por nada por sierto, bo ta probechá di tur e benefisionan, bo hasi kompras aki den, bo no ta sali shon. Bo ta keda ki den nos ko ku mi kada bes ku mi drenta ki den Ivan, nos tin ku hiba kos kas. Ivan, mi no ta ni papia mea pasobra Ivette tin ful e kas dekorá kaba ku tur kos ku di doet. I by the way Ivan, kos nobo ta bahando ke men. Sí, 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 Ivette, si mi a bo ta ripará, wak mi a nos ripará, Ivette, mi a no ripará, laga mi a Ivan ripará. gaña bo ku no, no tin kos nobo. Tin hopi kos nobo Ivette, bin yega kinan bin hasi kompras. Exactamente. Nos shelfnan no ta bashí, dus tin ku e kumpra. Awor nos a kombersá ku Liliana, Liliana di ku mi, Van, mi ta sali djakinan ku klep, klep di kabai, pasobra mi no ke wak. Asina mes, kanando biniendo ku ne kina di, mi mester esaki, mi mester Tur esaya, mi kaminda mester Ivan esaki. ku bo pasa shèf bo bo ta hiba algu. Tur kaminda, tur di nan tin algu. I by the way, bo por hib'é, bo por hasi Ivan, so e preisnan ta duna p'esei pa bo por shòp bon preis kiden. I mi ke menshoná atrobe Ivan, keda, mi ta keda pone lus riba esaki ta e trahadónan. Nan ta super nice Ivan, nan ta duna bo un bon servisio, Lisha di bèrda boso nan tin un staff, un personal bon getrain, nan ta hende ègt amabel. E bon impreshon di lugá ta pone ku hende ta bolbe òf nò, no? Esei ta hopi importante. Sí, esei ta hopi importante, esei nos ta bisa nan tambe i nos mester e kliente bèk, so na final ta di e kliente nos mester pa hasi kompras pa nos tambe por cover nos pan di tur luna. Exactamente. Lisha, esaki ta e ultimo minuutnan cu nos ta den aire pasa esaki, mi kier laga tur cos pa bo. Sí, ban mi haci un quick reminder, corda cu awe nos tin e tasting event, e ta full day event, mi a wak cu ya tin booths caba di tasting aki den, pasa awe ta te cu nuebor, tin diferente special riba diferente producto y tambe ta bay tin giveaways, nos ta bay tin DJ Sky y tambe Gaita Flow pa pone ambiente durante atardi, Gaita Flow. Ora nos orarionan cu djabièrnè awor nos ta cera tiki trempan ocho or y mei pero nos ta habri shete or di mainta, shete or pa ocho or y mei, djasabra shete or pa nuebe or, djadomingo ocho pa ocho. Dus probecha di e orarionan extra cu nos ta duna boso, cu nos a kita pa e boso pero nos ta duna boso bek. Pero Alicia e otronan tambe tin e oranan extendí, e otro doetnan? No, e otro doetnan ta keda orario normal, te cu mi awor informa nan tin orario normal, cu ora bon dia dia binticuater nos ta cera mas trempan. No, aki na Super Dosena nos ta cera seis or pa motibo cu nos tin un supermercado y e otro dosennan mi ta sa ta nan tin cu conforme nan oranan cu nan ta cera. Pero for de rest tur cos ta e otro dosennan ta nan orario normal. Asina ta, Oh, tene hopi cuenta cu bon. esaki y e Facebook di bosonan semper ta activo, tin the latest updatesnan di orario, tin e specialsnan, tin por ehempel actividad cu ta tuma lugar awe, bo por wak ki oranan e DJ tey, Bo tin e gaitas, bo tin e teis en tei caba, ta tumando lugar. Ami aki rato Ivan, nos ta baha, nos ta Sí, sí. Aki cu probecha. no tin caba, sí. Dus pa probecha, pasa awe cu ora te cu nuebor nos ta habri, full day event tasting, nos ta cu hende trahando awo, pasa dje ustra un rato, bo mag bay, ora bo cabi traha cinco or, cuatro or, bay dal un baño, bin bek, nos te te cu nuebor tin ambiente di atardi pa anochi. Dus nos ta wara boso akinan. Hopi great. Dusha. Ambiente tin ta ta shopping experience nos mester awor. Ambiente semper Ivana tin. mi ke sa bo tin hopi punto. Mas ku di mi. Mi tin kiko? Hopi Punto? punto. Si, Si hopi no? punto, hopi punto, Ay hopi Ivana. punto, Fia mi hopi bo karchi punto. no. Pero Hopi di punto, berdad si. hopi hopi danki Tin na biaha bo mi ta baha Alicia. bomba so oh mi ta net net bo sa kumpré ku mi puntonan. Hopi dushi. Si mi Esei mes sin mi ta sa mi mes kartera. atendé bo kesei. Ya bo ta net bomba so bo ta bin probechá di dealsnan. Yena bo kachi anto yanüari ku tin noventa dia bo ta us'el e ora di yanüari kla. Korekto. Problema resuelto. Pero hopi danki Lisha, den nomber di nos Mainta Telearuba danki pa kere den nos, danki pa konfia nos, danki pa laga nos yuda pa transmiti tur e bon oferta, e bon prijsnan, e bon produktonan ku boso tin, pero tambe pa asina aki hunto nos por hasi e dia alegre manera semper nos ta kinan y dia nos ke anunsia manera Ivana a anunsia na kumienso Dia sinku, sinku di januari nos ta aki den bek, manera un clavo nos ta ei. Mester Hopi habri danki. cu super Nos ta druk. cera y habri si cabos. Claro, anto mira ora nos habri ki carnaval, ambiente den curva di carnaval shana, nos ta bay tin producto, prijsnan special, paso manera bo sa ya caba e weekend anterior tin fakkel. Ke men carnaval no a wara biaha ki tres rey, tres reynan ta bay baila den fakkel. Pero danki Lisha, hopi danki. Hopi danki, hopi danki. Pasa un bon Pasco, un bon cambio di aña y nos ta mira bek dia sinku. Sigur cu si. Cu Dios su poder. Hopi danki. Xiomara, tabata un placer traha hunto cu bo. Hopi hopi great. Laga nos despidi di e programa aki y naturalmente den nomber di henter e crew bou direccion di Allison, Nos tin Robert awe, nos tin Gaby y nos tin Elton Wood Wood na studio den master control. Nos ta conta cu Kevin, nos ta conta cu Alan hopi biaha ta switch, Ricardo, danki na nos hefe tecnico Manolo, na nos hefe boss grandi grandi nan mes, Giovanni Kock, Rona Tromp, Giovanni Muller, hopi hopi danki na cada un di bosonan y naturalmente nos ke gradici Lisha, ku semper ta kere den nos i tur e otro komersiantenan ku ta huntu ku nos i ta ku nos i a kompaña nos ful aña. Hopi danki. Djakinan un bon Pasco, mihor deseonan y un bon cambio di aña y nos ta cera e programa cu un bunita produccion riba video. Laga nos ban wak e produccion, nos ta bisa Feliz dia! chao chao y keda pendiente djabièrnè aki nos tin un programa super special cu ami cu Xiomara hunto cu henter e team a hinca den otro pa asina aki nos cera e bunita temporada. Tempo dushi, tur caminda, muchanan ta pasa bon. Temporada di mustra amor y paz, un bon Pasco pa nos tur. Tempo di fiesta, tur caminda, celebrando all night long, compartiendo regalo y brasa, na muziek di Pasco esta bon. We're gonna have a party tonight. Nos ta bay busca nan, tur famia pa nos brasa nan band'i kerstboom nos ta tocando cantica di Pasco. Clasiconan cu papi gusta. Mi deseo mara tur dia ta Pasco. What a nice way to spend the year. Pasa dushi dianan di fiesta. We're gonna have a party tonight. Nos ta bay busca nan, tur famia pa nos brasa nan band'i kerstboom. Snow is falling, snow is falling all around me. All around me. Children playing, having fun. Having fun. Is the season. Loving, understanding. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. Snow is falling, snow is falling all around me. All around me. Children playing, having fun. Having fun. It's the season, loving, understanding. Merry Christmas, everyone. Snow is falling, all around me. Children playing, having fun. It's the season, loving, understanding. Merry Christmas, everyone. Snow is falling, all around me. Children playing, having fun. It's the season, loving, understanding. Merry Christmas, everyone. Oh, Merry Christmas, everyone. Oh, Merry Christmas, everyone. Bon Pasco, Card.